Anya, mekad iti masanting yang panagkat na nanu man o ninu man, ating ulaga king kekatang bie, kailangan tamu dian ulaga ampo pang pansinan. Kasi ala yang pamidua king grasya na atsu pala, atin pala, pero e tamu papansinan, e ta da rin nang ulaga. Kasi o yan ing kwento king ebanghelyo, anya pin mimua ing Ginu, anyang pilulupungan de ring dakal a tau, uling manyawad lang milagro kaya. Dapot nganang sinabi ning Ginu, kalawak da ring tau king panaun a iti, manintud lang milagro, dapot alang mibie karela, subali mu king milagro nang Jonas. Pero ing sasabian, no, migit kang Jonas ing atsu karin. Buri nang sabian, atin pa ring milagro at migit pa ing mipagkalub karing tau king panaun na ning Ginu. At sinabi na pa potang datang kanu ing pamanukum, talakad yang reyna ning mauli, pamarsalanan la ring tau ning panaun a ita. Uling ing reyna ning mauli, menibat ya pa king kasuluk-sulukan na ning yatu, ban makiramdam mu king kabiasnan nang Solomon. At sasabian naman ning Ginu, dapot maigit yang e pala kang Solomon ing atsu ngeni keti, atsu ita. Buri nang sabian, e tutu itang sinabi na ning Ginung ala nang mibiang milagro, subali mu ketang milagro nang Jonas, at pati na ketang kabiasnan nang Solomon. Uling binanggit na ning Ginu, maigit pang e palak kang Jonas at kang Solomon ing atsu karin. Buri nang sabian, atin pa mu rin. Ing kailangan mu, dian ulaga at pansinan. Ban itang grasya, e pasayangnan. At ini yang maging panagkat na ning kekatang pamigunam. Nung makananung ing balang grasyang pagkalub ning Dios kekatamu, e tamu dapat pasayangnan. Dian tang ulaga't pansinan. Anya pin nandin anyang tumagun ku ketang mumunang dake na ning programa para king aldo nang galura. Actually, inadunan da kung mampang pamuklat a panalangin. Mu pin, uling mituki-tuking schedule, at atin ku pang metung pang, yang pang panalangin, ketang kaduang dake, a nung nu, at dulang poeta, ding miparangalan at meging poeta laureado, king pangaputungan dang bulung gintung laurel, dangalan ning poeta laureado, anyang ketang kaduang dake. Anya aisipan ku, lawen ku retang ginamit kung panalangin ketang mengalabas na panaun. Me-declare yang 2016 ing Feb 21, antimong Galura Day. The following year, 2017, aku ing mig-offer ketang opening prayer, ketang mumunang pamikatagun a gampanan ya pagmasusyan ing aldo nang Galura. At iti ing kanakung ginamit. Although, mig-revise kung ditak kasi mababanggit ketang sinulat kung panalangin, 7 years ago, ing okasyun kanita, dinalan 51 a banua ning aldo nang kebaitan Galura. E ngeni 158 ne. Okay ne man ketang rima kasi itang metung gawan keng walu. At makanini ing inampang kung panalangin, balamu mawari, lalawen ya ing bie nang Felix Napao Galura, anting metung a grasya a mipagkalub kanita pang mengalabasang panaun, 158 years ago. Pero anggaman ngeni, kikilalanan karin Bacolod ing kalam a mipagkalub, dapat ipagpasalamat. Uling mekakayap ya, ining meging bie nang Felix Galura, anyang lumaban ya anting metung a rebolusyonaryo, mikakatimawan o kalayan king balen Bacolod, at mekad pati na king probinsyang Kapampangan. At buri king idake ning panalangin sinulat ku 7 years ago, king adleng acrostic, Aldo nang Galura. Aduan mi keka, Ginung Dios, tisang aldo nang Galura, lubus meng papagbanalan. Layun keng miabet, magsaya, ban misan mi pang balikdan tang makabukud a kalam. Dinalan at 58 banuang ing milabas, dinsut yang bining marangal. Okasyun yang tune maula king kekeng balen Bacolod, Atenas ning Kapampangan. Napaula ampong Galura, pamilyang penibatan at meragul yang matenakan. Aus da keyang ibpa ning garalitang Kapampangan, keya alang makasamsam. Nung wa man meging maluka, dapot Anti yang higanti king malaguming panyulat. Ginamit ne ing kagiwan king mialiwang larangan at ing isip nang matalas. Gawan mi mu naman sana ing adi nang kaganapan kapag nasang makakayap. Anting melapupuri i Apung Felix Galura ketang kayapan nang pisyag. Luguran mi ya naman sana ing kekeng amanung sisuan, sesen mi ya at gambulan. Ume ke pa sang sumulung, anting tune Kapampangan, at e kami sa paibalam, responsable kaming gusal, magpursigit, mamaralan, gawan iting alang bulad. At akua mi mu naman sang idaun, ing kekeng lugud, bat king pusung milalablab. Amen. Nandin e ku na sinabi, no, ni-recycle ke ining pangading inampang ku. Pero siguru, ala nang mekaganaka. Agyang mekatagu na pa rin ing palipi nang Galura, anyang pitung banua neng milabas anyang first Galura Day, at ining kanakung pengadyan. Pasibayu, after 7 years, pengadyan ke, pelitan ke mu itang metung a amanu, metung, gewa keng walu, para makmayu kening 158 birth anniversary nang Galura. Pero ing puntu ku mu, 7 years ago ya pa ini, linto yang grasya para kanaku, segi pa naku keng kamarinayan, kasi makakumit na kung mangadi para ketang pamuklat a panalangin, para ketang opening, first part na ning programa nandin. Ini patutuya mu na, lalu na itang laman na ning panalangin pamangilala na 158 years ago, ating metung a grasyang mipagkalub karin king balen Bacolod, ing mismung bie at pangatau nang Felix Napao Galura. At iti mekad metung yang masanting a panagkat, na mapalyari ing balang metung kekatamu agpang king kekatang kanya-kanyang kagiwan, magita mu naman sanang grasya, karing kekatang pamilya, karing kekatang kamag-anak, kakaluguran, karing kekatang kayabiayan. Ketang makananung paralan, potang makakayap tamu, at maging dalan ban ating aliwang maging mayap. Uling ing grasyang pagkalub na ning Dios, definitely makaparikit tibatang mipakayap. Pero nung lawen taya, ing mensahe na ning Ebanghelyo, ing grasyang pigkalub at pagkalub na ning Dios, makaparikil mu naman ban kanita, king kekatang bie, e tamu mu mipakayap, nune magitang mayap. Uling ing milagru nang Jonas at kambe ning kabiasnan nang Solomon, at migit pa kanita, ing presensya na ning Ginu king kayang pamikatawang tau, anyang manaral ya, at papagsisyan no ring tau ban paingulut king kasalanan, at salpantaya king mayap a balitang daralan na. Pamikatagun iti ban ing grasyang pagkalub ning Dios, e mu makakayap, nune maging dalan ban kanita ing tau maging mayap. Nung sumisi at paingulut king kasalanan at magbayung bie king Dios, magbalik lub. Nya makanyan ang paganaka niting kapagmasusyan, mayapan tamung ing balang grasyang pagkalub na ning Dios, maging dalan batang mipakayap at maging mayap. Nung ketang panaun na ning Ginu, kawangis na king panaun nang Jonas at king reyna ning mauli a mekiramdam king kabiasnan nang Solomon. Dakal lang tau mekad ding ginulut king karelang kasalanan, sinisi, migbayung bie. Nya ing paganakang babie na kekatamu, mayapan tamu ing maging bunga na ning grasyang pagkalub ning Dios, king banan tauli, ing kasalanang, at ing kasalanang gulutan, ban sisyan, at ing mayap daptan. Nanu kayang grasyang pigkalub ning Dios, apota e tamu pa apansinan, apota e tamu dininang ulaga? Ini ing adua na kekatamu, panagkat ya, grasya e ta pasayangnan, nya diang ulaga't pansinan. Ketang kaduang dake ning programa nandin karin king Bacolor, king aldo nang Galura, meyapan ining kekaming grupu king Parnaso na ning Labuad Kapampangan, dininan lang ulaga't pinansin, pinsinan dening atlung mikakaluguran a poeta. Ing tutu ninian, pila nang banua, mekasulat la pang libru, ing pamagat ning libru da Diwang Kapampangan. At anting pamangilala ketang kasiwan da, king at lugud king amanung sisuan, Makanyan kinilala ing karelang kagiwan. At by acclamation, anyang misabi-sabi kami, kami da ring mamuntukan at kayabeng miyembru king Parnaso ning Labuad Kapampangan, kalupang poeta laureado, mekapisabi kami at pikasundu mi na kilalanan la reting atlu, ibat king mismung Bacolor, i poeta Roy Jingle Calilung, at ibat naman karin king Porac, i poeta Adrian Lee Magcalas, at ibat naman king Angeles, i poeta Hernando Sabandal. Ban putunganan lang gintung koronang laurel, dangalan anting ning metung a poeta laureado. Anya, makanyang inampanganan ku la namang panalangin nanding umpisa na ning kaduang dake ning programa, metung ya namang panalangin king adleng acrostic at ing kayang pamagat poeta laureado. At ini ing laman na ning panalangin. Pasalamat kami, O Dios, keti labuad Kapampangan, oras mung tikda dinatang ban pasiag ing kametungan, especially ting aldo, ban yampang mi ing kapurian, ting aldo na pin galura, kekami yang pagmasusyan, at lungmate na kang watas, ding pagnasan ming pugayan, laurel, miputung karela, yang simbulu ning dangalan, anting poeta laureado, a sukat ming parangalan, uli ning karelang lugud, king mal ming amanung sisuan, responsable lang gugunyat, nya pin ing dapat gagawan, e mu la sana pabustan, ban tuntun king ustung dalan, ayampang pa ing kasuyuan, king misyun lang dirikilan, diwa ning Kapampangan, akua re pang pasulungan, uli ning pamiyabe ra, ampo pang pamiaduangan. Amen. Laman na niting panalangin, ya ing pamangilala ketang grasya a mipagkalub king pangamibie-bie at pangatau da rening atlung poeta, a ngeni miputungan na nang gintung koronang laurel, dangalan ning metung a poeta laureado. Ing metung karela nandin anyang magpaalam ku, sabi ku, atin ku pang misa king radyo, among kabayat na naman ining responsibilidad a binie yu kekami. Tutu. Pero ating kapanwalan anting grasya, dakal pa malyaring agawa, a sana king bandang tauli, karing aliwa, makakayap, pero sana anting grasya, maging dalan mu naman ban ding aliwa, magilang mayap. O yan ing kayausan, o yan ing panagkat. Ing grasyang pagkalub ning Dios kekatamu, lalu na kaniting panaun na ning Kuaresma, e mu sa makakayap. Nune, king metung migit ketang makakayap kekatamu, ing grasyang babie ning Dios, maging dalan ba tamung maging mayap. At sana makanyan tang maging grasya, king balang pinandit ning bie, kaning balang kayabe, kayutus, kayabiayan king bie, sana akit tamu mismu, kapamilatan tamu at maging grasya tamu, potang ding kayabe tamu, e la mipapakayap, nune magila namang mayap. At sana itamu man, mipakayap tamu, pero sana maging mayap mu naman, uling mamie ya namang grasya kekatamu ing Dios, at maging ding balang tau, akakarungut tamu at akakayabe, king balang aldo, king balang pinandit, pamikatagun yang babie ning Dios kekatamu, ban akit tamu, dinang ulagat pansinan, ban kanita tang grasya, e tamu pasayangnan. Iya iting panagkat na kekatamu, iting kapagmasusyan. Grasya, e ta pasayangnan, nya diyang ulagat pansinan. Makanyan tamu sanang mipakayap, migit lalu na maging mayap.